A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walam yushadda lam yadkhilhu asyududu walam yu'al bi'illati qadihatin ka irsalihi wa sawa'un kanatil illatu khafiyatan aw zahiratan. Wataqidus sahibid nuhbati bil khufyati lam yarid ikhrajat zahirati li'annal khufyata iza atharat fad zahiratu aula la illatun lam taqdihu fi sihatihi. Bismillahirrahmanirrahim. Ulang likat bacut. Awaluha bermula yang pertamanya daripada segala pembahagian. Itu hadis yang sahih yang diijma'kan di atas sahihnya hadis di sisi ulama hadis. Wahwa dan bermula dianya hadis yang sahih. Ma artinya matan alladhi yang bersambunglah sanadnya matan. Makna sanad alladhi huwa hikayatu tariqil matni, cerita jalan matan, bihaisu dengan sekira-kira adalah tiap-tiap daripada rijal perawinya matan, sami'a zalikal marwi, itu mendengar ianya tiap-tiap daripada perawi akan demikian yang dirawikan, min syekhihi daripada gurainya. Fakharajal munqati', maka keluarlah hadis munqati' dan hadis mursal dan hadis mu'addal yang sagi datanglah oleh penyatanya tiap-tiap. Walam yushadza, dan tidak syadz dan tidak disyadkan ianya barang. Pemaknanya lam yadkhulhu, tidak masuk akannya barang. Pemakna barang bunuh matan, yang tidak masuk akannya matan asyudud oleh syadz. Mana syadnya adalah kejanggalan-kejanggalan. Tidak masuk akannya matan oleh kejanggalan-kejanggalan. Walam yu'al, dan tidak diilatkan akan ianya matan bi'illatin qadihah, dengan ilat yang keji. Dengan ilat yang keji. Ka irsalihi, seperti irsalnya hadis. Wasawa'un kanatil illah, bersamaan adalah ilat, khufiyah itu tersembunyi, au zahirah ataupun jelas. Bersamaan adalah ilat itu tersembunyi, au zahirah ataupun jelas. Jadi likat kalau gepegah tip-tip yang satunya oleh musannif akan geta'arif mandum. Makanya yang pertama adalah daripada pembahagian hadis dilikat. Yang pertama hadis sahih. Kiban yang kena dengan hadis sahih tunggu. Ma ittasala isnaduhu walam yashuzza walam yu'alla. Walam yu'alla. Jadi maknanya matan yang bersambunglah sanadnya matan dan tidak syadz dan tidak disyadkan, tidak dijanggalkan akan ianya matan, walam yu'al, dan tidak diilatkan akan ianya matan. Pemakna tengku tidak disyadkan, nyai likat kali surah tengku, bersambung sanad, kiban surah bersambung sanad, yang kali surah likat. Makanya matan ta'arif cik. Dan gepegah hadis sahihnya leh matan di bersambung sanad dan hana terjadi syad. Pemakna hana terjadi syad? Hana itamong syad kejanggalan-kejanggalan bak matan. Di bak matan hadis nyo hana itamong kejanggalan-kejanggalan. Hana itamong kejanggalan. Walam yu'al, dan juga tidak diilatkan matan itu dengan ilat yang qadihah. Dan juga bak hadisnya baru gukun hadis yang sahih. Berarti hadis tersebut tidak ada ilat ataupun tidak diilatkan dengan ilat yang dapat menyebabkan rusaknya kesahihan hadis. Nyohana. Yang kena hadis saya kebanku sanadnya bersambung-sambung
dan kejanggalan tidak ada, dan tidak ada ilat ataupun alasan yang menyebabkan alasan yang keji yang menyebabkan kepada rusak kesahihannya hadis. Nyohana. Contoh ka'irsalihi kepegah. Contoh ilat yang kadihah. Contoh berarti ilat yang kadihah ka'irsalihi, seperti irsalnya hadis. Irsalnya hadis. Ya. Menyebut pegang dalam kita mana irsal? Ka'irsalihi artinya irsal khafi. Irsal khafi. Mana irsal khafi? Ya, khafi yang tersembunyi. Wa huwa ayyarwiya. Dianya irsal khafi nya bagian daripada ilat qadihah yang menyebabkan kepada bila nak ilatnya hadis tersebut kan status sahih. Wa huwa, dan bermula dari irsal khafi ayyarwiya, itu bawa meriwayat ianya seseorang amman asarahu, daripada siman yang semasa ianya seseorang akan nyaman. Bahawa meriwayat ia seorang daripada siman yang semasa ianya seseorang akan nyaman. Pilih daripada siman yang semasa yang seorang akan nyaman. Bilafdi'an, dengan lafaz an. Kiban diriwayat dengan lafaz an. Walam yasma' minhu syai'an, dan tidak didengarkan minhu daripada nyaman akan sesuatu. Yang contoh ilat yang qadihah. Jadi bab hadis yang sahih tungku bekna ilat yang qadihah. Ilat yang membatalkan kepada kesahihan hadis nyobekna. Contoh ilat yang merusakkan sahih hadis. Lagi contoh irsal hadis. Irsalnya guna irsal khafi yang tersembunyi. Cuba kun irsal khafi. Bedah sidra urang nya perawi. Bedah sidra perawi hadis. Geriwayat hadis leganyan daripada urang yang semasa udip mengayan yang tanpa masa. Berarti geriwayat hadis daripada urang yang sabah masa enganganyan pakai lafai an. Pakai lafai an berarti an fulan. Gecok hadisnya daripada fulan. Jadi yang mana si fulannya merupakan yang semasa udip menganganyan. Walam yusma' minhu syai'an, dan dia itu tidak didengarkan daripada nyaman akan suatu. Ataupun walam yasmi'u syai'an bijak ke walam yasmi', dan tidak mendengar ia daripada nyaman akan sesuatu. Dan le urang yang riwayatnya hana gedinga sesuatu apapun daripada urang yang semasa ngenyan, yang semasa ngenyan. Tapi bunuh kag riwayatkan hadis dengan lafai'an daripada urang yang udip semasa ngenyan. Nyan merupakan ilat yang kadihah yang menyebabkan kepada hana sahih hadisnya. Status hadisnya menjadi tidak sahih. Kah? Ya, contoh ilat qadihah. Nampak mah? Wa ada khalal kaf at-tadlisa, dan memasukkan oleh kaf akan tadlis. Wahwa, dan bermula dari tadlis ayyarwiya, itu bawa meriwayat yang seorang amman sami'a minhu, daripada siman yang mendengar ianya seseorang minhu daripada nyaman. Daripada siman yang mendengar ia seseorang minhu daripada nyaman. Malam yasmi' minhu, akan barang yang tidak mendengar ianya seorang minhu daripadanya nyaman. Akan barang yang tidak mendengar ianya seseorang minhu daripada nyaman. Ya. Kah? Jadi iputamong oleh kaf akan tadlis. Toh tunggu hino ataikun bi'illatin qadihah gekun ka'irsalihi, seperti irsalnya hadis. Kah? Nyal lafai kaf ataikun seperti kan gekun dianya ilat qadihah irsal, tapi gekun seperti nyal lafai kaf itawang tadlis. Tadlisnya juga bahagian daripada ilat yang qadihah. Pakan ataikun seperti berarti nala ilam. Nala ilam itulah tadlis. Kita mau cerita tadlis. Puma tadlis. Tadlisnya adalah seorang perawi dia meriwayatkan hadis daripada orang-orang yang mendengar ia daripadanya. Nampak?
Ganyan riwayat sabah hadis dak yang gecak hadisnya gepegah daripada orang yang pernah gedengar lagi kan. Nampak? Sidra perawi hadis riwayat hadis lagi ni ba orang yang nak pernah gedengar lagi kan. Putar temang riwayat barang yang hana gedengar. Barang yang hana gedengar. Nyan juga bahagian daripada ilat qadihah. Munya ilikut riwayat hadis daripada orang yang sabah masa dengan kenyan ngan lafaian riwayat dan hana gedengar berarti sesuatu daripada orang yang gekun irsal khafi. Berarti irsal yang tersembunyi. Menyota delis digenyan riwayat hadis daripada orang yang nak gedengar sesuatu daripada orang. Tetapi yang riwayat merupakan barang yang tidak didengar. Nampak? Mesti long anu officialnya, contoh, mesti long perawi hadis. Tungku official Syekh long, gurai long. Mesti contoh, long riwayat hadis. Long riwayat hadis ada dari nungku official long bukan ngelafaian. Hadis daripada nungku official. Dan barangkali kufisyan nak pernah gegengkeun bak long kan hadis, nak pernah lu dengar hadis. Tetapi yang long riwayat buno hadis yang tidak didengarkan pada dalam kufisyan. Kan tak dengar bagian tapi nak pernah tak dengar. Tapi bukan hadis itu. Maka kenyan bagian daripada ilat qadihah hadis. Walaupun buno long nak udep ngenggenyan, nak pernah aku dengar perkataan kalian, tapi yang aku katakan hari ini bukan barang yang aku dengar. Faham tidak? Munya buno yang atayat tu ataikun buno irsal khafi long riwayat sabah perkataan pun sabah hadis daripada orang yang semasa udip dengan long, tetapi long halau dengar tapu bagayan lu pegah sekali sebulan berarti menagakeun padahal long halau dengar menan halau dengar bagayan layan tapi memang sabah masa udip cuma pegah mentang menanti yang surah tadrisnya kita itu ada sisi kedekatan dengan orang yang lain. Yang biasa kita itu mendengarkan kalam-kalamnya, hadis-hadisnya, riwayat hadis. Tapi awak telong riwayat, ada barang yang hana dengar bagian, kebetulan barang yang hana dengar bagian. Barang lain nak. Maka itu namanya tadlis. Yang bahagian daripada menghilangkan kesahihan hadis. Yang merupakan alasan yang dapat menyebabkan rusaknya sahih hadis. Jadi menyona lagi kan nyan hadis nyan hanjit lekun hadis sahih. Pakon karena bukan pengertian hadis sahih. Karena hadis sahih yang ijma' para ulama tentang kesahihannya hadis adalah hadis ataupun matan yang bersambung sanadnya dan tidak ada kejanggalan-kejanggalan dan tidak ada ilat yang merosakkan kesahihan hadis. Nampak? Ya, benar. Wa irsalud zahir, bunuh irsal khafi kan. Dan bermula irsal zahir, irsal yang nampak. Karena itu ada ianya irsal zahir, itu tungkalu, itu dipindahkan daripada syekh. Urifa yang dikenal Ka'an kaptui. Ya, kaptui. Wa irsal zahir dan bermula irsal zahir itu seperti bahawa engkau pindahkan ataupun dipindahkan daripada seorang syekh arifah indan nas yang dikenal di sisi manusia ijtima'uka bihi oleh perkumpulan engkau bihi dengannya syekh bilafzi an masalan dengan lafaian aku contoh akan sebagai contoh. Ya. Bunuh irsal khafi, irsal khafi agak tersembunyi je tunggu. Munyo irsal zahir muno. Lagi contoh kita yang tacok sabah hadis bak sidra syekh. Yang mana syekhnya memang kai tepu le urang-urang yang bahawasanya kita yang 6 sepat dengan syekhnya. Yang kentahir jelas. Pak Ulun nampak yang bahasa ada sisi kedekatan dengan syekh ini. Kita sering berkumpul dengan syekh ini. Urang memang tipu. Jadi ada riwayat tu berarti nalung hari daripada pulan. Yang mana si pulannya merupakan orang yang lain tahu yang bahasa kita itu ada bersamanya. Jadi kenyot irsal zahir. Pakai waktu ibarat dengan an-an-annya munyo tekedi hanagakeun haddasani akhbarani maka itu bukan hadis sahih. Mira kala nyen nak elak qadihah. Nampak boleh maksud ji?
Biasanya menyotek di yang sahih walaupun biasanya menurut cara gerawi hadis. Kekun berarti leprawi haddasani telah mencerita akan daku oleh fulan. Nah berarti langsung mendengarkan karena cerita puno. Berarti itu bukan ilat yang kadihah. Nyanlah pukun salah satu syarat perawi dalam meriwayatkan hadis sehingga hadis tersebut dikategorikan kepada hadis sahih. Nampak? Adapun akhbarani telah memberi kabar akan daku. Inu ana kena ada an pulan an mentang. Nyan an mentang nyan na ilat yang kadihah. Ada kala ilat yang kadihah la irsal khafi, ada kala irsal zahir, ada kala tadlis. Irsal zahir. Dalam ilat kadihah. Ida mau jid? Enggak yang maksudnya bukan kategori irsal khafi. Dah? Kategori irsal dilwah ka irsalihi irsal khafi. Ataikun irsal khafi wa sawa'un kana illah khufiyah atau zahirah. Dan bersamaan adalah ilat kadihah bunuh itu khufiyah ataupun zahirah mandua. Tahu ke ya? Makanya nyan irsal apakah irsal zahir ataupun irsal khafi nyo tetap nyan adalah ilat yang kadihah yang menyebabkan kepada merusak kesahihannya hadis. Ini zahir kan bukan irsal zahir kan? Dah? Zahir yang kedua yang bukan irsal zahir kan? Nó pengertian berano. Berarti wataikun ka irsalihi nyan maksudnya irsal khafi. Ka, nya wataikun irsalihi. Mau ko je kun wasaun kanat bersamaan ada ilat itu khufiyah itu tersembunyi adapun zahir. Umum berarti. Jadi kalau yang bersamaan ada ilat. Bukan ilat, tetapi nak irsal. Kali irsal bersamaan ada irsal itu khafi atau zahir. Kalau ada masalah zahir kan mengenai irsal kadang-kadang sedangkan memang irsal ini kita mau mendua. Ada pekan ke irsal khafi dan dalam ada bukan irsal. Irsal khafi. Baru duduk bukan irsal zahir di mana ada orang beda aja. Bukan irsal khafi yang dikira terailah kadihah. Artinya munyo takalan watega irsalihi berarti maksudnya irsal khafi kan? Dan watega kun-kuhnya konyo ita mau tadlis. Memasukkan tadi dan irsal zahir. Kenal baca catah. Oh betul. Kenal je mong. Nyo, berarti atas sampai bermula. Memasukkan olehkah akan tadlis dan akan irsal zahir. Karena irsalnya lah yang mana irsal kanyo gimana kan? Putusnya kan? Hai hana kun akhbarani. Hana kun haddasani. Jadi hanya riwayat di dengan lafai'an. Ya lafai'an sama juga dengan irsal khafi. Membeda di part beda di. Munyo zahirnya umum manusia itu pun kita nak merupak ngorian. Munyo je hana itu pun. Gimana kalau menan? Bukan langsung irsal khafi. Ada memang yang kena irsal yang bandua tamang. Dua aja pegainan pun. Dia khusus kenal irsal khafi dia pun. Itu baru pegah. Tamang tadlis nah. Kan di sini tu. Sebab bukan bila pegah pada bahawa beda lipat irsal zahir dan irsal khafi. Sehingga irsal zahirnya kan sekedar terdepu bahawa dengan semasa dengan gurengan. Kan tapi memang masyhur yang bawa dengan to dengan gurengan. Sehingga hanya ke ilat kadihah. Dan miana bukan je ilat kadihah, cuman yang nak semasa hudi. Kan tapi hana kedengar buku daripada gurengan. Kan ino kan pakan dapat irsal zahir yang je ilat kadihah yang masyhur ji ganyan gebega gecok bak syekh. Gecok bak syekh. Yang mana syekhnya memang kamaruf di sisi manusia, kai itu pun le urut ramai, yang bawa saya getanya le prawino nama pun dengan syekhnya. Tapi hana kedengar. Hana kepegah kedengar. Maka dia hana riwayat haddasani akhbarani. Hana kepegah yang kedengar bak syekh. Tapi yang nak kepegah yang gecok bak syekh. Tapi hana kepegah kedengar. Gecok tak bak syekh. Ya. Dah? Hana kepegah? Aku mempom dia watakun dinakalkan daripada syekh. Takun nakalkan diriwayat dengan lafai'an. Berarti gecok. Gecok daripada syekh. Jalan cok dia hana kepegah.
ada kala yang dengar bagok belum. Yang namun orang itu pun berarti dengan orang yang ngecehnya yang riwayat leganya nyo adalah gaknya saling kenal nam sapat. Tapi hana gekun berarti sami'a. Lagi contoh punya orang yang dengar langsung kenyo atau ikut daripada ketentuan pun musambung sanad. Gimana ke musambung sanad? Cerita jalan matan. Sekira-kira tiap-tiap siman perawi hadis itu mendengar akan demikian yang diriwayatkan daripada syekhnya. Langsung dengar pak syekh. Maka itu juga hadis mursal. Pakai hino, pakai haitamul hadis karena irsal. Irsalnya pakai no, irsal khafi, irsal zahir dengan bagian daripada ilak kadihah. Karena anak dengar langsung. Munyo dengar langsung pak syekh yang kena gekun musambung sanad. Ya, musambung sanad. Makanya pakai nekun hino lam yu'alu bi ilatin kadihah. Nyo irsalnya bagian daripada contoh ilak kadihah. Bagian daripada contoh ilak kadihah. Berarti ilak kadihahnya adalah irsal khafi yang pada dasarnya. Ita mongcit gara-gara gekun dengan kah berarti kan irsal khafi mana? Tocit. Ita mongcit berarti tadlis. Dan mirakala ita mongcit irsal zahir. Ya, habis ianya permasalahan. Jadi kalau menan min hawasyi alfiyah. Damir irsaluhu li hadis mausul. Artinya dah seperti maku marfu kamar kadama. Tengok langsung irsal khafi. Tengok irsal langsung irsal khafi. Kan khusus kenal irsal yang maksud luarnya irsal khafi. Menyatakan watega memang ya watega kunino maksud dengan irsal hino seperti irsalnya hadis. Artinya apa irsalnya hadis yang khafi kan? Tarikh itu irsal yang khafi dan memasukkan oleh kaf. Akan tadlis. Mamunya cerita atas berarti tekun bunuh masukkan oleh kaf akan tadlis. Irsalnya ke atas buat tadlis tu. Karena munyo ketika irsal kenyo ngani metong bisa dipahami. Tak bisa dipahami. Hanale tiap-tiap perawinya gedengo. Beda khafi dengan zahir benar tak guys? Tertutup. Munyo di irsal zahir terputus tapi zahir nampak karena urang tak guys itu pun yang maksud 6 sapat berarti perawinya dengan uringan. Tapi ke masalah dengar dengan hana dengarnya hana itu pula urang. Karena ganyan piu tegrawat dengan lafai an gekun. Dengan lafai an. Karena munyo annya hana istilahkeun akhbarani hadasani. Karena munyo dengan lafai an kadang tu yang je kepada ini mencetakkan aku oleh mesti Fishal Fundani. Kan gekun berarti mesti lo riwayat daripada fulan. Berarti munyo riwayat daripada fulan berarti kata dengan langsung ya. Boleh jadi agaknya dari telinga ke telinga tapi nak udek bersama masa ke irsal khafi. Agaknya memang nak mengengan dua 6 tepat dua riwayat hari daripada agaknya. Yang mana agak nak dengar langsung. Dia dengar langsung ketika gekun hadis sahih. Karena setiap perawi itu mendengar langsung daripada gurunya. Hana ke irsal. Makanya waktu gekun setiap perawi mendengar langsung daripada gurunya, keluarlah hadis munqati' dan hadis mursal. Berarti irsal itu terputus itu yang menjadi ilat yang kadihah. Wasawaun kanat ilat dan bersamaan adalah ilat itu khufyah itu tersembunyi atau zahirah ataupun zahir. Ya, contoh yang tersembunyi, lagi contoh irsal. Kena berhalamah. Irsal. Irsal. Olehnya wal muradu dan bermula maksud khufa'uha itu tersembunyinya. Bukan tersembunyinya ilat ala ghairi mutabahir di atas orang yang tiada bertabahur ilmi mulaud ilmi. Munya bauring yang ka ilmi mulaudnya neganya hana tersembunyi. Tihah mandum. Ayo kan? Hak urang yang ka tabahur, yang ka mulaud ilmi. Tapi mutabahur ilminya urang yang ka memang ahli mulaud ilmi. Nyok kan hana khufiyah bagaian. Tapi walaupun hana khufiyah bagaian tetap ilat kadihah kan. Hadisnya tetap lanjut pakai kepada hadis sahih. Adapun zahirah contoh pasai. Pasai. Yang pasai berarti ilat yang nampak. Kak. Awalnya su'il hifzi bro hafalan. Karena boleh dia yang tua.
Makanya yang bahagian daripada munyo yang riwayat hadis berarti urung-urung yang hafalan hendak kuat nyukan hadis sahih duk ji. Ya, kan? Ka bolong? Wa taqidu sahibin nakhbah, dan bermula memperkait sahib nakhbah, pengarang kitab nakhbah, dengan perkait bil khufyah, dengan khufyah berkait. Lam yarid, itu tidak menghendaki ianya sahib nakhbah akan mengeluarkan yang zahirah. Akan mengeluarkan yang zahirah. Bahkan karena bahawa khufyah tersembunyi, idza asarat, apabila memberi bekas ia tersembunyi, fad zahirat, maka bermula yang nampak, yang jelas, aula, itu lebih aula. Hambat. Jadi le sahib nakhbah tu, pengarang kitab nakhbah yang dibegah dalam dan ganyan adalah Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani. Syarah Bukhari. Syarah Bukhari, pensyarah Al-Bukhari. Ya, Al-Madfun bil Qurafah Qariban. Ditanamkan di Qurafah Qariban, hal keadaan dekat, min sarih, daripada sarih Imamuna Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Jadi le pengarang kitab nakhbah Ibnu Hajar Al-Asqalani berkait dengan khufyah. Berarti ilat bunuh ilat yang khufyah, yang tersembunyi ke begah. Lagian berkait lagian. Nyan hana maksud le Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab nakhbah wataykun bunuh ilat yang qadihah adalah ilat yang khufyah. Kaya kan? Nya hana maksud untuk ya putibit ilat yang zahirah, yang nampak. Bagaimana? Karena duk tersembunyi mentong bisa menjadi bekas, bisa memberi bekas, bisa menjadi masalah, apalagi yang nampak, maka lebih aula menjadi masalah. Contoh, khufyah pun tak kan, irsal. Irsal itu irsal tadlis yang bagian daripada ilat yang khufyah. Ilat qadihah yang khufyah, yang tersembunyi. Hana sadepu kan, yang depu adalah urungnya tersendiri. Kan? Nyan mentang jut kepada cacat hadis. Menghilangkan status sahih. Apalagi ilat itu yang memang ilat yang zahirah. Contoh pas sahih je. Hafalan lemah. Maka lebih aula memberi bekas kepada merusak kesahihan hadis. Makanya nyan lagi yan. La illatun lam takrihu fi sihatihi. Tidak ilat. La ilatin atau datakuluhu bi ilatin qadihah. Berarti likut dan tidak diilatkan dengan ilat yang tidak dikejikan pada sahihnya hadis. Ya. Jadi menyatu kedina ilat tengku yang hanjut kepada keji pada sahihnya hadis jangan apa? Kan ilat qadihah. Tapi nak ilat yang ilatnya berarti hanjut kepada keji pada sahih hadis. Berarti kan ilat yang qadihah jangan apa? Berarti matan yang sambung sanad dan berarti hana ditambung syad dan berarti na diilatkan tapi dengan ilat yang tidak qadihah nyo mentang status kesahihan hadis mentang tambung. Ya. Kan? Belum? Nyo kalau habis tak ada ni kuan. Mentang tambungan. Yarwihi adlun, yang merawikan akannya hadis oleh orang yang adil. Yarwihi adlun, yang merawikan akannya hadis oleh orang yang adil. Berarti jumlahnya juga hal keadaannya barang bunuh, barangnya adalah matan, itu merawikan akannya barang oleh orang yang adil. Pemana orang yang adil? Huwa dianya orang yang adil, man lahu mulkatun tahmiluhu ala mulazimati taqwa wal muru'ah. Siman yang sabit bagi nyaman itu tabiat. Tabiat. Tahmiluhu yang membangkitkan ia tabiat akan nyaman di atas mulazamah takwa, melazimi ketakwaan, wal muru'ah dan melazimi wibawa. Melazimi wibawa. Ya.
Jadi para rukun hadis bunuh oleh berarti hana syad dan hana ilat yang kadihah. Kemudian keadaan hadisnya diriwayatkan oleh orang yang adil. Kemudian orang yang adil, malahu mulkatun tahmilu ala mulazimati taqwa wal muru'ah. Orang yang mempunyai prinsip yang kuat, yang dengan prinsipnya membawaki uringan kepada mulazamah, kepada takwa dan berwibawa, muru'ah. Jadi uringan nasabah prinsip, nasabah tabiat, yang mana le tabiatnya dipebangkit genyan, dibawa genyan, didorong genyan untuk selalu dan selalu dalam keadaan bertakwa dan mempunyai wibawa, menjaga diri, namru'ah kan. Muru'ah yang gekun dengan adil. Makanya fikir dia nak adil ya. Nak wibawa dia, nak melazimi dengan takwa apa hana. Ka bergolong. Ka. Makanya tahmiluhu maknanya tab'asuhu, berarti membangkitkan. Wal muradu bila adli adlu riwayat, dan bermula maksud dengan adil itu adil riwayat. Ya, maksud dengan adil riwayat. Bertekun yang diriwayat akannya hadis oleh orang yang adil. Pemana adil? Adil riwayat. Karena adil ada dua tu. Dalam waktu adil diraya, hanya hadis. Adil syahadah. Ka. Kiban yang ke dengan adil riwayat, wahwa dan bermula dianya adil riwayat, al-muslimu itu orang yang Islam. Ya, al-aqil lagi yang berakal, al-baligh lagi yang baligh, as-salim lagi yang sejahtera, selamat, minal fasqi daripada fasik. Daripada apa? Fasik. Ya, yang kenyan orang adil riwayat. Sidra orang Islam, kabalek, berakal, hana pungo dan hana pasai kan. Yang ke ada riwayat. Ada riwayat? Ya, berarti hana pasai. Ka. Wahwa dan bermula dianya adil riwayat, adil riwayat. Wahwa dan bermula dianya pasai, bunuh sejahtera daripada pasai, hana pasai. Wahwa dan bermula dianya pasai, bang ke pasai. Irtikabu kabiratin wa israru ala saghiratin. Berkenderaan dosa besar dan ataupun berkekalan di atas dosa kecil. Kah? Jadi yang kena dengan pasal ke nunggu? Ya, pubut dosa raya ataupun berkekalan dengan dosa ubud. Wassalamatu mimma yahrumul muru'ah, dan sejahtera daripada barang-barang yang menghilangkan ianya barang akan marwah, dan sejahtera daripada barang-barang yang menghilangkan ianya barang akan muru'ah. Berarti menanti benar orang yang adil, yang orang yang adil ganyan adalah orang yang sejahtera daripada menghilangkan muru'ah, gadah wibawa. Nyo hana ganyan. Hana kepubut berarti perkara-perkara yang gadah wibawa. Fala yutasu bi zikril hurri, maka tidak dikhususkan akan ianya adil dengan laki-laki yang merdeka. Berarti muno matang atas kedeh Berarti wasalamati dengan jar atas dati takwa. Berarti liket yang kedua adil adalah siman yang sabit bagi nyaman itu tabiat yang membawaki datu lazim takwa dan muru'ah dan selamat daripada perkara-perkara yang meruntuhkan ataupun menghilangkan wibawa. Jada takwa apa? Ka? Maka mereka menan hana khusus dengan orang agam yang merdeka. Hana khusus dengan orang agam yang merdeka. Wa kharajal fasik, dan keluarlah oleh yang fasik.
Dan keluarlah oleh yang fasik. Dan keluarlah oleh yang fasik. Dan keluarlah oleh majhul ain, orang yang tidak dikenal innya, dirinya, au halan, ataupun orang yang tidak dikenalkan nisbah keadaannya. Ya, makanya yang maksud likud adil tungku, orang yang nak prinsip yang kuat, yang mana prinsipnya selalu membuat dia mulazamah kepada takwa dan berwibawa dan sejahtera daripada barang yang mengurangi muruah, maka hendak khusus berarti kepada orang agam yang merdeka menteng. Jadi orang kena adil itibik ju orang apa? Yang fasik. Kah? Itibik ju orang fasik. Orang fasik apa? Orang fasik anggap lagi tak ada bunuh. Berarti orang yang berkenaan dengan dosa raya berkekalan dengan dosa ubud. Menancit itibik laju orang yang majhul ain ataupun orang yang majhul hal keadaan. Kibat majhul ain, ya contoh orang yang majhul ain menyaino lagi contoh haddasana rajulun, telah mencerita akan kami rajulun oleh seorang laki-laki, dan lazim daripadanya oleh jahil sifat, bodoh sifat, dia tahu sifat. Yang lagi kan, mesti budak perawi kun. Kalau cerita balung oleh sidra uragam. Mana sidra uragamnya nak dosa uragam sah. Maka munyalagian berarti cara riwayat hadis nyo berarti hana adil. Hana adil. Ya, sebab hana musawa si jahil hal. Ya. Ka? Ataupun keadaan. Ya, dimajhulkan keadaan, hatoh keadaan giban. Tahu suratani. Ya, berarti di bawahnya keadaan itu 2 buah surah. Berarti orang yang majhul keadaannya ada 2 buah surah. 2 buah surah majhul batin. Nah, berarti orang yang dimajhulkan secara batin. Wawa al-mastur. Dianya itu orang yang tertutup, tersembunyi. Makna tersembunyi no gimana tersembunyi? Memang hana ada duri ju. Berarti batin ji tertutup. Hana nampak keadaan ji. Olehnya yang kedua majhul batin dan zahir. Contoh. Lagi contoh ikut perawi haddatsana Zaidun. Bercerita kamu oleh si Zaid. Oleh si Zaid. Walam yurafu minhu, dan tidak dikenalkan minhu daripadanya si Zaid kecuali anahu bahwasanya si Zaid itu Ibnu Umar. Jadi bahwasanya si Zaid itu Ibnu Umar. Yang majhul batin dan zahir yang dua majhul. Lagi contoh long riwayat nanti kamu mencerita kamu oleh si Zaid. Jadi hana satu diri sidiknya. Hana satu diri sidiknya, melainkan berarti yang maksud dengan sidik yang ke Ibnu Umar. Artinya lahir batinnya. Berarti sidik yang ke di angka Ibnu Umar, tapi akan sidik. Berarti nya majhul ji zahir dengan batin maksud. Kayak kan? Kama fi jam'il jawami' sebagai orang dalam jam'ul jawami'. Wal muradu bitaqwa, dan bermula maksud dengan takwa ijtinabul a'malis sayyi'ah min syirkin au fasqin au bid'atin. Yang berkaitan dengan takwa, dan bermula maksud dengan takwa itu menjauhi segala perbuatan yang buruk. Daripada teman perbuatan yang buruk daripada syirik ataupun fasik ataupun bid'ah. Jadi orang pembuat bid'ah niku nyo bid'ah mukarrah maksudnya. Orang pembuat bid'ah nyo berarti hana takwa orangnya. Karena yang kena dengan takwa penjauh daripada buk-buk yang hanagat, baik syirik maupun fasik maupun bid'ah. Tekun syirik bukan kufur. Kufur. Bid'ah seperti i'tidal. I'tidalnya bukan Mu'tazilah, sekalipun tidak fasik ia. Wafi kabul riwayat mubtadi' aqwalun, pada sabit pada menerima riwayat daripada orang ahli bidah itu na lebar pendapat. Itu na beberapa pendapat. Salah satu hakaha, 3 pendapat menghikayah. Ianya tungku akannya pendapat dalam jam'ul jawami'. Dengan kenyat tungku wayu kebalul mubtadi'. Dan diterimakan akan riwayat mubtadi'. Yahrumul kadbu, yang haramlah dusta. Wasaliswa qala malik illa lida'iyah ad-da'iyah.
kina khilafiyah. Tim nya kalau ino nyo itamong kepada dalam keadaan pasai. Oh dalam keadaan hana takwa. Hana adil. Kaji wallahu a'lam bissawab. Yang ulang-ulang lom biar anda tinggal dia.